Double strike guys. Lumayan. Mantap. Wow, babon guys. Lumayan. Selamat pagi guys, jumpa lagi dengan saya Saka Fishing Yogyakarta. Di pagi hari ini kita nyoba mancing pasiran guys. Pas cuacanya mendung-mendung sahdu gini guys. Kita masih menggunakan rangkaian dasaran atau rentengnya, targetingkan sedalamnya aja guys. Mudah-mudahan di pagi ini dapat sambaran yang lumayan dan dapat hiburan. Kita masih menggunakan umpan undur-undur jumbo guys, umpan andalan buat pasiran gitu. Seperti ini guys. Kita potong jadi dua ya guys. Kita potong jadi dua. Dan kita pasangkan ke kail. Seperti ini guys. Ini pasangnya, terus cumpiskan saja guys. Yang penting nggak lepas dari kailnya, dan lemparnya juga jangan terlalu keras guys, jangan terlalu kuat gitu. Pokoknya lemparnya slow, kayak diayunkan saja. Yang penting umpannya tetap dulu sampai di dasaran atau di targetnya. Apa ya bahasanya ini kan? Nah, pokoknya seperti ini ya guys. Kelihatan kan guys? Nah, seperti ini. Nah guys, kita langsung lanjut aja mancing, keburu nanti hujan ini guys. Mudah-mudahan sebelum hujan kita sudah mendapatkan hasilnya. Mantap guys, simak terus videonya, kita langsung lanjut mancing. Mantap. Mantap guys, kita dapat bojor namanya, agak gemuk guys, lumayan, mantap.
mulai gerimis guys, tapi tidak apa-apa, kita coba lagi ya, terus mancing guys. Strike guys, strike. Mudah-mudahan strike. Oh, bocor guys. Double strike guys. Mantap, mantap. Mantap, double strike ya guys. Nih, kan bocor guys. Langsung double strike. Double strike, mantap, mantap. Mantap guys. Langsung dapat 2. Yang satunya sampai masuk ke dalam guys. Oke guys, kita lihat hasil akhirnya guys. Lumayan guys, bocor-bocor dan corning. Wah, babon guys. Lumayan. Mantap ya guys. Oke guys, mungkin segini dulu perjalanan mancingnya untuk hari ini. Kita lanjut besok lagi ya guys. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini. Dukung terus channel ini agar terus berkembang ya guys. Terima kasih, semoga dapat hiburan. Ambillah secukupnya dan salam dari Saka Fishing Yogyakarta. Mantap guys.